Nā te pāpaka nui a Māui ia i rongonui ai, engari ko tōna kāinga taketake ake, arā a Aotearoa, te kōtihi o tōna manawa. Hei tēnei marama tīmata ai ngā whakangahau a Stan Walker huri noa i te motu, kei a Irena Smith tēnei pūrongo. Tau ana ngā waewae, engari kapakapa ana te ngākau o Stan Walker. It's one of my favourite places to play is in New Zealand, you know. Um, the crowd here is awesome as, you know, it's always welcoming and, you know, it's like, it's like come, you know, it is coming back home and like whānau, so it's, it's awesome, I love it. E whakarite ana a Stan mō tōna whakaaturanga tuatahi ki Aotearoa. I just can't wait to do this, man. Arā, ka huri haere i ngā tāone o te motu, engari ko Ōpōtiki te wāhi e rikarika ana ia. Really excited to see who comes out. I bet you everybody was saying they're my cousin. That's what usually happens. Stan Walker! Kua puāwai ake a Stan Walker mai te wā i toa ia i te whakataetae aero o Ahitereiria. I whakahonoretia ia i te pō tohu waiata o Aotearoa i tērā tau. Engari ko te pātai, ko tēhea te whenua e tautoko kaha ake i a ia? Australia kinda you know gave me that platform to become the singer that I am today and um now New Zealand has added to it so it's, it's kind of yeah 50-50 but I do love coming home I love coming home and I love being able to um, sing to my own people. Ahakoa kei Ahitereiria tētahi waewae, kei konei hoki tētahi. Ko te mea nui kia tū pakari ia, kia whai hua anō te iwi i ana waiata. People gonna get to know me more than they ever have before like it's gonna be real personal up close up close and personal. Hei tērā wiki ka tū tōna whakangahau tuatahi ki Te Whanganui-a-Tara. Irina Smith, Te Karere.